Ina ning masaili lairik vātamkhavai vāhāngkhuilākra. Ina thei, awuili kachikathā sāshaplāk kahai chamrin leidalei. Avāvana mamayāsālala, ina seihā sāmamānlaga, lairik tamkhavai apong ngarānkhuilākra. Ngalānaona lairik katam hi kachangkhat phungkhavā, kannālāk kahai shoklākra. O ning masai. Oh, amei Somla. Ma, ina. Zanglu, zanglu. Tākha kaina. Ning masai, iya ngayā machuk thailaga, nali tui kasak akha hāngngainaida kharāna. Kathā, nashi na, nava navā maleili, namang kapamla? Amei Som, ishiva arui ot vāserhaida, imang pamda khaleina. Kathā khikha kasak tui hāngkhangai leihaola? Khangatei maram maningmana ning masai. Nali lairik katam mahāngngai khala? Oh, i lairik chi tamngaina ya, amei Som, nana ngachonmika kachila? Ning masai, nawui tui hi sālaga, i ringphālāk haira. Ina khipāli kathāda aho khuisi khala da, i kuisālāk hairasai. Ning masai, namang macheilu, ngasotnao khanuithumlila hokhuilu. Nathumli ina Kangpokpi vāshungchaoda thanvāmilaga, lairik tamkhavai apong chi ngarānmilākra. I lairik kaho chi tamkachang haoki kachila, ili ringphānaira. Amei Som, ina mashoila iwui ngasotnaobinglila hokhuikhavai sālāka. Ning masai, i ning ngalung kung eina hanungrao ko. Kha ngasotnaoli khararchan sālu kachina, samkaphangli masāphapaimei ko. Hangwunaona sāhaiakha, lairik katam kaho masamphanglākla tamhaora ko. Thaklāk eina ngarānhaisālu, ina nathumli pao mirārasāka. Cho, chithālu cho. I lairik kaho chi pātheikhuingai, kapitheikhuingaina haira. Ina rimeithuida, amei Yimnanlali vāhoyanglākra, ala mayālapaiya. Amei Nan! Amei Sai, kathā haokhala? Asaba ningai mathāsor, katotlāk eina kazat hiko. Hili akha shirālu, khangathum mati akha hāngkhavai leihaira. Kathā nashi khipākha maleimala? Ma, khipākha maleimana, kathā haokhala, thāda hānglu. Amei Nan, nali lairik katam mavāngai khala? Ha, lairik va, kachangkhatla. Lairik tamngaina ya. Ungkului Vareshi ngalānaobing, srip thāda samhak zakzak hailaga, zatsera da shāya, ilila lairik tamngaina ya, kala Vareshila sāngaina ya. Oh, thākha phānaira, nala ngarānmamānhaolu, ithum masāngda zatkhavai sāhaora. Cho, thākha chithākhavai sālāksa cho. Cho. Ya, ringphānaira. Ava, i Kangpokpili lairik katam vāhaoka. Inaongalāva, nana matuida khalei tui chiva khi tui khala? Chi ngalānao akhana sākharān ot ngarut maningmana. I lairik chi tamngaina ya, vātamlāk haoka. Kathā hi, ngalānao akhana sākharān ot masāla, awungawui khayā mangakla, na khipāli maiteimiki kajida. Chikathā makānkhanā ot chili, inaongalāva, na awungawui wungpam khangpaili zanghaoki kajila. Nana lairik katamla mavāpaimara. Kha na shimli chingri eina pam darkar sāhaowa, china phaptāhairala, na lairik katam mavālāklu. Ava, ili lumashanmilu, i lairik chi tamngaina ya. Hai, malumashanmana. Ngalānaona ngalānaowui acham masāla, thaklu, maji rungaifulu. Ot masākhangai ngai eina lairik vātamhaora ji. Ha! Sai, makānna leishi hi, sai pamsonma. Lui khao hui ranpaisina, charu sai si. Maji runghaolu, navā eina mi vāhaoki jiko. Phānahaira, suisāphila vāra jihaira. Ara shimkhurli mahāngla ngathumda zatkhavai sāhaora. Ina lairik vākatamli phungvākhavai khaikaonao eina sāmalimna avava thangthangli ngathumkahai chila ara chungphok haira. Akhama hi zatkhavai sāphalung haora. Kha miphunglā changliva makahāngva maringphāmara. Ini hiyākha nganaida ngaso kachanglaga, aliva vāhānglāk haosina, ara hithāda pamnganaoda leilakha. Ho, aphungnao, pamda leiya chang. Oh, achon Sai, yaothui rāda khaleila, pamsanglu. Ichi rāraklaga ngasām chamna. Aphungnao, i akhama lairik katam vāhaora tai. Ha, kachangkhatva, kachili vātamhaoki ji? I Kangpokpili vākhavai ngarānhaira, ishilila mahāngla ngathumda zathaoki kajina. Kha ini hiyākha nganaida ngaso kachanglaga, nali makahāngva maringphāmara da rākahānglāka. Oh, achon Sai, ringphānahaira chiva. Ila nali ngasoda vātamlāk haoka, iliva Vareshi ngalānaobingna shepshi thāda, sari khamathāthā ngavai kala laala khamathāthā sālaga kazat chi theilaga, Vareshi sāngaina ya, kala lairik chila tamkhuingaina ya. Hei, aphungnao, nava mavāpaimarāmana, nava shimkhurwui arar khala sāhaida, nashāva nashāvānala mamayā thāthāmara. Khikha mathāmana, ila ishi shimkhurli mahāngla ngathum sāda zathaora. Kha akhama changva masāpaimara, ishāvāwui kashan rakta leihaida, chieina hi rak khopailaga ini ngasoda zattuilāknaosa cho. Ei da, nanala vāphalungra jiakha ngarairama, thākha nala ngarān mamānhaolu, ithum ngasolāk haosa. Aphungnao, shitsang kapai mi maningakha khipālikha khararchan masāshok phaphapailākmara ko. Naoda shimkhur hangwunaobingna shāhaiakha ithum lairik mavātamla hankahai shokra. Ma, chithāsa Chonsai, aja na kharā hiva ringphāna haira. Cho, thākha ngarān mamānhaolu, samphangnaosa. Cho, cho, chithāsa. Hei, ngalābing, kali khala? O, hi shongrālu, hili mi makhangatun mi, mi khayum mi zatda lei ko. Ngalānaona, ngalānaowui acham sāla, hangwungnao khangpaili zanghaoga chibingna hi. Hei, khuirālu, churpamlu. Nathum achon khar sāngaida, achon kharwui khayā ngapaiuga kajila. Khayorva thāda, vāvā maleithuda marao chāhaoga kajila. Ngalānaona ngalānaowui acham masāla. Thaklu, thakda unghaolu, nathumli kachei hina aksi kapharva nathumwui khakchui shimānra ko. Nathumli sāthathaila khipāna bichar sāzapkida. Ngalānaona. Mavātui marai ngaora, matheimada kasāna, ithumli shāshida masāmilu. Thaklu, thaklu. Zatlu, mangāli zatlu, ngaolu. Yonhaira, unghaora, pheomilu, ithumwui manglā kha kanmi phalunglu. Zatlu. Zatlu, zatlu. I shak sākhuilaga, shimkhurli mahāngla ngathumda zatkhavai sāura. Ina vātamkhuilaga, Teinemwui shanaobing, kala Tangkhulwui shanaobingli ina iwui kashap chi ungtamchitheida, otram ungathalākra. Shimkhurwui kahapli ngachipamshon haiakha, i lairik kaho chi tamkakhui masamphangrarmara. Akhama iram shimchot phanit hili khai vāphāreklaga zatkhavai sāura. Achon, khangateiwui vang maningmana, i lairik vātamkhavai ngarānhaira, ishilila mahāngla ngathumda zathaoki kajina. Chieina sāpaiakha, iwui otram hi nana Samteitung shongfa ayarnaoli haimisa ngasakngaihaida kahona. Ya, ringphānaira nawui pao hi shālaga, chiwui vangna jiakha ina haimisa khangai. Asai, ningsanglāk eina vātamkhuilāklu cho, ramnaowui vangla kannāpailāk kahai ngasālākra. Ma, chithālāk ngasaksa achon. Iwui otram khuiphungda lei kaji hi ishilila matheina, matheingasakla ngathumda shokhaolu cho achon. Cho, da ina haimisāra, i shokge. Cho, ningshinaira achon. Cho, cho, samphangnaosa. Ava, aja iram shimchot phanitnida i ngarāluili khai vāphāura. Ma, khai phāthei lungida, nana phākakhui chi ishi shaishaplākra. Mavālu chotkhavaina. Imang maningla iwui ngasotnaobingna vāra, thāda vāyanglāk haoga. Phākatheila maninglaga, mavālu. Ningkhānna. Khikha mathāmana, vāyanglāk haoga. Oi, nana vāngaikha vākhalailu. Nali maphātheimada chotkhavaina kajimana. Achon Sai, ngaraisānhairala? Maya phungnao thakhaosa, amei Somla ngaraihaira. Arama, shimkhur kala hangwunaobingna theikha kala shirotra. Mazatkhuipaithuda aruila ngathum sāda kashoklāka. Saida zatsa, kachi shonghaosa kajikhala? Vareshina kapam Samteitung vak shoksa. Achon Sai, nava ot khikha makhuiphungla? Aphungnao, iva aya eina chihoshokaira, Samteitungli haimida leira. Kathā kaikhala, ina ning masaili thakta solu da hāngkahaina. Kha aruila masolāthura hi. Eh? Shoksungram raoga. I shokmi haosina. Oh, ning masai, solāda khaleila? Ma, amei Som, ngaraisānhaira chang. Ai, khikha mathāmasa, alungli zanghaosa, changlo. Ning masai, ina nali ngasotnao khanithum haokhuilu da hāngkahaina. Kha ithumla nani maorala? Amei Som, Suisāphila zangra, ala shokrāda leimara, ina vāhao, tangarok khuihaoga. Oh, chophanai da kistala. Sai, amei Somla ngaraihaira. Thakala mazatkhuipaithuda khuihaira. Amei Som, shokrāda leikha. Oh, phānai, phānai. Suisāphi nala shokshungda phānai. Ishi ngarā, nathum ning mateolāklu, khangachila mamachilāklu, shimkhurna mamayāsālala, khikha mathāmara, ina nathumli Somdal Ojāli Chumawuili thanzanglaga, lairik akha zangkapikhuimira, kala Kangpokpi Vāshung chaoda ina thanvāmilāka jina. Ara ithum zatkhavai sāhaosa, kha Vareshinaona ot akha sāra jiakha, masāphokra, mahaophokranglaga seihā sāphalung ko. Chieina ithum zatkhavai ina seihā sāra, nathumla amik misanglu, ina seihā sāga. Ithumli kasā Akhava Avā Varivara, Jishu kachangmei shimli khamathā makahaomana, shanla makakhuila khuilu chilala, Jishu pāngmayā ashee chungmei. Ei, na samphang! Thui! Nika kazai! Thaola maning! Vareshila maning! Sepshila maning! Meitei mayangla maning! Hei! Nika kazai! Nathumli mayangngaimanei. Apam hiwui eina thakta thuihaolu. Thuk! Nika kazai! Hei! Ngavai hili! Khani shishok! Khani shithilu! Kathum shishok! Kathum shithilu! Hei! Thuk! Ha! Oh! Ramnaobing! Ram hili mi khayuma zatda lei kho. Chieina akhamei hi Thangmunaobing kasatra zan ngazeklu kho. Khipānakha masoila ishiwui hangshimli rāmilu. Oh, cha, cha hao. Oh, amei Shomla, zanglu, zangpamlu sei. Nateola, ojā Hao maleithula? Ava khuiram vāhaida maleithuda. Ta kathā khi khangahānkhui ngai leila? Ya, Nateola, khangatei maramwui vang maningmana. Iram ngalānao kathum hi lairik katam vāngasak khavai ngarānda khaleina. Kha sahebla samphang khavai ojā Haoli lairik akha kapisangmi ngasakngaida athumli theingasang kasāna. Oh, phānaira. Ojāla aja unglākra da hānga, chieina ngarāyanglāk haolu. Ngalānaobing, Vareshi kasā eina ngasoda lairik tamkhui phalungki kajina. Ta amingva khipā mamei hokla sei. Iwui ngalempaoli Ningmasai, hipali Suisaphi, kala akhapao chili Mikphungla hoi Nateola. Oh, ringphānaira, ngarāshālu, ina zā semmiga. Ishi ngarā, mangacheelu, ningla mateolākalu, khikha mathālākmara. Ina ojāli mathālāk eina hāngmilaga, lairik chi kapimi sālāki kajina. Amei Shomna, zā mangsai. Cho, zāga, ningshina haira Nateola. Ningmasai, Suisaphi, Mikphungla, nathumla mangsersei. Nanaobing, nathumli mayangngailāka. Lairik thālāk eina tamkhui phalungki kajina. Amei Shomna, sangmigana. Ai, sāmei, sāmei, Nateola, sāmei ne. Ne, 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 sanglu, sanglu. Ya, Nateola. Ru kasang tari haira. Nawui zā kasem mang pālu ko. Ngalānaobing, nathumla sangmigana. Kachungkha mangkhuilu wo, chothairara. Nateola, zāla mang pālāk eina mangkhuihaira. Ojāla maleithukida. Ithum ara, ishi mawuili, shimchunla sākhavai vāphungga, akhamang thotha rāra sālāka. Hei, hili ngasām haosa yo. Vareshiva ama sera. Chieina hili phazālaga hili pisang haosa. Ojāla ungrāda leira. Chi maningmana Nateola. Achang shongfa zangkhamakānli, ishi mawui shimli zangkhamakān chieina, oh, ishiwuili shimchun rāsālāklu da kahāng eina, inala, rāra sāra ko da ngahānkā kahaina. Zāla chila hāngsangshaihaira, ithum mavāli shicha, ashila maringphāmara da, chieina ithum chili vālāk haoga. Ei, cho, thākha ngathor shong rāshānao cho. Cho, chithāra Nateola. Oh, ojā, ojā Hao. Oh, rāsamphang, rākahaila. Cho, zangpamserlu, zangpamserlu, zangpamserlu. Pamserlu, pamserlu. Ang ya, ishi Nateolanala marjan katonga hānghaira. Phānaira ojā. Nana lairik chi kapimi haosi cha, iwui shitkasangli sahebnala makhalatlo. Khikha mathālākmara, kakhalanla makhalanlākmara. Rāsamphang, Nana shanao kathum hili hiyākha sakda, nana sākhami saikora hi theilaga kachangkhat ningshinai, ningyāngnai. Nali Varena mataimeida somiranu. Da ngalānaobing, nathum nashāva nashāvāli khamayā khuilaga kazatla? Ojā, ishi ithumshi avā avā khipāshikhana mamayāmana, ithum katonga shimkhurli ngathumda kazatserra. Da thākha rama nashāva nashāvāna phārāra sākha kathāora? Ojā, ngachinaya, ishāvāva ili sāthathaila shokra. Ojā, ngachinaya, ishila ina khararzaida mamayālākmara. Ojā, ila ngachinaya, ishila phāsā. Cho, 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 cho. Machaplu, machaplu, machaplu. Angayā china lairik hithāda kapihaira. Nathum ning mateolāklu. Ina kapikahai lairik chi, ina nathumli pāchitheika, ningsanglāk eina nganālu. Ojā, Teinem khuwui eina kharā shanao kathum hili nana makhalanpailākmara. Kajiya, nana khalanhaiakha Teinem ngaleili Vareshi mamataisangrarmara. Rāsongphang, khikha mathāmara. Ina saklāk eina kapimikahaina. Nana athumli Kangpokpi sangshung chaoda thanvāmilāka jikho. Ma, ojā, athumvang matheimara. Ina Kangpokpi sangshung chaoda thanvāmilākra. Kala athumli sāyakmi pangli ngasakmilākra. Thākha ojā, ithum mayaipaishina, ithumla zatphok khavai sāuke. Ai cho, thākha ina seihā sāmikalaga ninglumtur eina zatulu nathum. Hunakha mik ngamilaga Varivarali seihā sāsa. Rai khamataiya kasā Akhava Varivara. Nawui zatkhangai chili ringkaphā ningyāng khaunga thangkhaleida samphangra. Kashing tui mang matuiya thangkhaleida lāsālaga ningli ringkaphā manga ningkasak leishiya okathuilaga phaning ningkasak leishiya kazingramli ringkaphā awungawui awungali ithumna sochikatra ningkasak leishiya okathuilaga phaning ningkasak leishiya kazingramli ringkaphā. Ning masai, nala ara rahikla rahikhaira, Vareshiwui mirinla theishingrihaira, kachangkhatva naliva tamvā ngasakngaifiya, kha nana naram unghaora jikhaiwui vang, ojā inila machuklaga mayāhaosa jikhaina. Nawui pāngthem kathem theida, ojā inina nawui vang naramli weaving school lingkāmira, chili nana ojā sālaga, naramwui shanaobing, kala chili langmeida, Tangkhulwui shanaobingli otram ngathāki kajina, pāngthemki masāchitheiki kajina. Ojā, ringphāna haira, nanina chithāda phaningmida leiakha iwui vangva khamahaina. Ojā, ina pāngthemmang ungtamkachithei maningla, Jishu Khristawui pao khamathā hila mavareshibingli ungtamchitheida huikhuilākra. Nana shikhuikahai, kala tamkhuikahai katonga Vare mingli ningtongting eina otram ngathāvailu. Mashoila nali Vare china sokhami milākra, nawui vang ithumnala seihā kasāli phaningungmichingra. Ha, ojā chi preikharnina va? Ma aphungnao, laga ringkaphā paona va, anina iramli weaving school unglingkāmira ji. Laga chi yangsanglaga ungpamlu da hāngda leiya. Oh, ringphānaira chiva Chonphung. Kha iva nurse tamkhuilākra, iliva nurse tamngainaya. Aphungnao nawui chiva kannānārai, tamkhuilāklu cho. Ara, ithumna iram ngalei kala Tangkhul ngalei reisang haksang khavai sāphalungki kajina. Choda aphungnao, seihā sāmamanlaga, kaphaning katonga ungshung vāshung khavai hotnalāksa cho. Vā cho chithāsa. Ningmasai atam chiwui Standard 3 eina tangda tamkhuilaga, aram Teinem ngaleili hanung haowa. Ithumna khorumda khalei Jishu Khrista hili thang khanidala mamalaiphalungmara, thang kachida Bible kapā seihā kasā mamalaipaimana. Ithum shanao-bingna thukmeida seihā sāda, mataimeida otram ngathaki kajina. Ithumna samphang kahaiya Jishu Khristawui kahor chi mavareshibinglila khuivāmisa. Ithum pingmeida ot sālāksa. Achon sāi tamkhui kahaina da nathumna thānlu, ithumna makhalākla shurchingra. Ithum otram khangathali mapung phāmeipai khavai, church wui azingli Women Society da leihaosi kaji ot sāpaimeikharra. Ara ithum mila mataisang mamānhaira, chieina nathumla thuklāk eina machukyanglu cho, laga hi thaklāk eina leikhavai sāhaosa. Haona kapam ramvak yaothuidasa, laga Varewui pao khamathā hila ahāng chitheisa. Cho, laa lumapop eina sāda ithum wuklungla malao kangasaksa. Tekhamateiwui kahor, ishāmeiwui mangāli, ungla thanra thanghon somida hangra, awor kathe maramda. Amui, yanglu, Vareshibing tamkhanser haira. Amui, mahānglu, athumwui lākhon lākhon mathāmei, ya Vareshi sāngai kahaolaiya. Kachangna athumwui sāri sāri mathāmei, kuisam kuisam mathāmei, Vareshi hiya kashungna kachang kachang, kayākha khamathākhala, inila Vareshi sāngaina yang. Ma, amui, mahānglu. Laa sāchitheikei nganālu. Aja okathuili, aja okathuili, hithāda okthui, hithāda okthuida leiya. Wungnao philava, wungnao philava. Laa rāphunglaga, yaorei sanglaga, laa nganui. Aya yarkhoka, aya yarkhoka, ngalāmui phungda, ngareo ringtheisa, pheizasa. Cho, ishi ngarā, ara ishiwui laa chi sāhaosei. O Surek katheiya Soami, Soami, Varuru khamasā. Oh, ishi ngarā, nathum ringphālāk eina pamda leiya chang. Ma, ringphālāk eina pamda lei. Yaothuirāda khaleila Vareshi ngalānaobing. Cho, zangpamlu cho. Ishi mapamluiakha, nathumwui laa chi nganāngainaya sāchitheifulu. Laga ithumnala ithumwui sāchitheira nganāngaroksei. Cho, sāchitheingaroksei cho thākha. Nashina sāralo, laga ithumnala ithumwui sāchitheira. Cho, ara ishiwui nganālo, ithumna sāchitheike. Cho, ishi ngarā. Sāsei. Ishiwui laa number 39 chi sāsa. Mathā, mamathā. Mathāmeiya, ithumlila sātheingaiya. Vareshi laa hiva sāphok haiakha, ningla wuklungla ringphānaya. Nathumlila Jishu Khrista chili khuisang ngasakngainaya. Ithum Jishu Khrista maningla kazing wungram chili mazangpaimana. Jishuna John lairikli hithāda hāngkahai leidalei. Ina shongfana, khamashungana, kala kharingana, iwui eina maningla Avāvawuili khipākha marāpaimana. Chieina ishi ngarā. Na ithumli Vareshi sāngasakkhavai tamchitheida khaleila? Cho, ningkhāna cho, awui hāngkhangai hānglu da cho. Nathumna makhangathun ot sāzatlaga nathumli shurlo kajila? Ngalānaona ngalānao ara masāla makhemla nathumli. Nathum hi mimao eina kaphung eina khangatei khikhala maleimana. Thuihaolu, arui hāngmanaobingli hokhuilaga, rekharek ngasaklo kajila? Thuihaolu, mayangngaimana. Thui, thui, thui. Mayangngaimana, thui. Pamda leiya chang. Oh, ningsai, na rākhaila, zanglu, zanglu, athang eina nali ngaikhai. Zangpamlu, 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 ningsai. I hishongla vāhaida huikahaina, ta nashi mayarnaobingva maleithula? China chi, athang eina ani inila kharpamkahaina hi. Ina mavālu jinakha, athum lui apisar haida khipākha maleithura. Khikha mathāmana wo, nashi kathum leikasā hila phāna haira. Ning masai. Bible tui theingailala, mavākatheina. Iwui ningli, kakatrā akha thāda leisānaowa. Chieina, Bible tuila theingaida, nali hanlui hanluida, kaholāka ningsai. Varivarawui vang ina sākathei chi makhalalākmara. Ithum Bible tui akhamang pāngarumkhuilaga seihā sāngarumsa cho. Ina Bible tui akha pālaga ithum seihā sākhavai sāsei. Matthew kapi kasang 7 tuizā 12. Chiwui vang eina nathumwui ningkachachang chi mibingli sāmingasak khangai thāda, nathumnala athumli sāmilu. Khikhalajila hi ain eina marān tuina. Aja ina nathumli theingasak khangai pānava, ithum Vareshi hiva khalattawui vang mang maphaningpaimana. Bible tui hili mathikrik eina hāngkahai thāda, nali mina sāmingasak khangai thāda, nanala athumli sāmiki kajina. Ithum Vareshi hiva leishi theiphalungra, khalattawui vang saklāk eina kaphaning thāda, mibingwui vangla chithāda phaningmiki kajina. Cho, seihā sāsei cho, ina kashaka seihā sākei. Kazingramli khaleiya, reikhamataiya kasā Akhava Avā Varivara, arui ngayā hithāda shimkhur hili nawui tui phaikhangarum, kala seihā sākhangarum atam samphang khangasakwui vang ningshiya. Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Cho, nashila ringphālāk eina pamhaolu, ila ungkhavai sāukai. Ningshina haira, ning masai. Hithākha ningla ringphāmei, ningla shokmeiya, masai. Ningshina kachang haira, ning masai. Nawui atam kaphāli rārā chilu, rārā sāluilāklu cho. Ma, ina iwui atam kachāli rārā sāluilākra. Aruiva hunghaira, huihaira unguka. Hai, chi maningmana, ning masai. Nawo i leidalei. Arui ngayā hili kathāda namang ungida. Nawo ina thanungmira. Khikha mathāmana wo, nashi ning makhariklākalu. Ta, awoli ungthāmingasaklu yo. Ani, iva khangachee mangavāmana, khikha mathāmara. Cho, thākha ning masai, unglu ringphāmeida. Cho, mangphāmeihaosei. Awoli ungthāming sālu jida, cho thākha mangphai maosei. Cho. Jishu ili mashithaoda, iwui morei pheomihai. Ina wukli kakhanangda, ishāmeina raimihai. Kasā Akhava Avā Varivara, namingli kachangkhat ningshiya, nana kaphā atam ngarānmichinga. Aja zimikshola, matakhak kahai ringkaphā zimiksho ngasā ngasakmiluishit haira, nawui ming tekmateimeiranu. Amen. Arui aruiva fanla ngateida leihaokada, ngarumkahai chiva chiakha maungtāki jihaida. Ngateiteida ot kasāliva ithum ngarumhailaga, achon saiwui thāda akha sākahaina pangshapla shokmeimaraowa. Khikha mathāmana ishi ngarā, da ithum preinao long kala ngalā long hi hapta akhali thangkha khangaruma worship leiyangsa. Kala hina ot sāpaimeida leiakha, ithum khangaruma society hi leikhavai sālāk haosa. Chithāsa. Ma, worship khui khangarum hiva phālāk kahai khangarān akhalāka. Thākha ithum ngasek kahai thāda hapta akhali khangaruma worship hi leiching khavai sāsa cho. Ara ithum Women Society da leikahai hi phāna haira. Ara ithumna amingwui vang mang maningla, pingmeida ot sāda mavareshibing chilila huikhui khavai sālāksa. Ajava ishi ngarā, ishi Weaving School wui katamnao eina ngasoda, Hao ngalā longshimli vāda Jishu Khristawui paokhamathā chila hāngchitheilāksa. Ma chithāsa, mavareshibing katongalila huikhui khavai ithum panglāk eina ot sāsa. Oh, nashiwui laa chi mathānai sāphulo. Cho laa chi mathānai na phasa, sāphulo. Ei, nathumli ningshina haira. Kha, laa chi masāchaona ranglakha, ina Bible tui akhamang hānghaoga. John kapi kasang 3, tuizā 16li hithāda hānghai. Khikhalajila Varena okathuili leishina kahaiwui vang, awui naoho chi mi. Nao chili shitkasanga mi kachiva, kashimān mavaila katang makhavai kharing samphangra. Bible li hāngkahai khangui akhala mazangmana. Jishu Khristana okathuili rālaga mikumowui vang rāthimi. Ana ringluishitta kazingram kahaira. Chi tākam eina ali shitkasanga mi kachiva thihaisālala, ringluishitta katang makhavai mirin chi samphangda ringkaphā kazingram chili a-okthui haora. Cho ishiwui laa chi sāluishitsa. Kharā zangmilu, apong chi khamong chi chingshulaga, leikashi eina, chukhami eina. Cho ina kashikha seihā sāke, nathumla mik ngamiserlaga, Jishu Khrista chili nathumwui pokhui khangai poserlu cho. Laga kakup eina, ina amen kasangli nathum katongala sangserlu, seihā sāse. Kazingramli khaleiya kasā Akhava Avā Varivara, nawui lumashan khami chi Teinem yaron ngalā hili tāshungmilāklu. Katonga hi anaomayara Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Cho mangphā mayhaose, ithum ungfuke. Cho akhamala khanao thangla rāsālilo. Chiwuila marālilo, ithum atam sivangwa. Cho, rārāsālu, rāchinglu, nathum rākha ithumla ringphāmeiya. Ei, rārāsālu, rārāsālu. Ana sālu vālu kaji kasā china, iwui mirinna kala iwui ningyāng khaungna. Choda ani, rārāsāluinao ka i aja Ukhrul makashang masākapai leira, i shangphura. Cho thākha ringphāmengarok haosa, atam kachida seihā sāmengarok chinsa cho ning masai. Cho chithāsa ani i zatkahai ko. Cho, cho.